Уолаттарбыт Зөдөдөбүт камзоллара олох тэбис-тэҥ. Холобура ити Сугар киит талбан диэнэ тэбис-тэҥ. Компьютерынан араарабыт. Кэскилээнэ уонна Төлөн камзоллара тэбис-тэҥ. Компьютера эмиэ почти тэҥ. Единственно бэлиэ, бэлиэ камзоллаах Үөһээ Бүлүү сүүрүүгэ. Нумизматик. Нумизматик бэлиэтээтэр буоллахха, күн бүгүҥҥү официальный старта 18, ол онтон кини алта төгүл бассейгалар, алтата иккис, уонна биэс төгүл үһүс кэлэр. Бу атыыр нумизматик кыра бэйэтин чаҕылхайдык күүрэрин көрдөрөн, холобура икки астаахтыы иһирдэн анал бириискэ президент диэҥҥэ үһүс кэлэн турар. Ону биир улахан үтүүтүнэн буолар республиканскай дербига нумизматик бэйэтин билэригэр эмэ туохтан көрө бастыы кэлэр. Онон улахан Ата Ата Талбан. Ата Талбан Малаховка. Изаттан нумизматик барар. Я Талбан нумизматик. Я кэскилээнэ даҕаны хаалсылар. Төлөн баны контролтоннан баран Талбан. Аттабыт бэлэмин иһэллэр. Бу тураан киһитэ тугуруһуохтара, тугутуктары көрөбүт дьэ. Мантык көрдөххө Талбан таха, Талбан билиҥҥитэ бастакы. Дьэ, Сылгаарсык, Сылгаарсыкка хаппахтатыыр, хабаты. Бастакы миэстэ тахсар Сылгаарсык. Сылгаарсык бастакы тахсар. Иннэтэ көрүгүн курдук Сылгаарсык тахсааччыларыттан ити хампаттан таххамадьа аадьо сузунунан иннин диэки баран иһэр, кини кэттэн иһэр Кэскилээнэ, Кэскилээнэ иһэр, Кэскилээни кэттэн иһэр Талбан, Талбан кэттэн иһэр Нумизматик, Нумизматик кэттэн баран иһэр Төлөн. Ити көрүҥү Талбан дьэ Кэскилээнэ киирэ команда Кэскилээнэ иннин биэрбэт. Ити күүскэ ыгаатын үс буолтан атаакы кама Кэскилээнэн иккис миэстэтин пока биэрбэккэ иккис иһэр. Дьол командир Сугаркиев көрүҥүн курдук дьэ аттар уорна ааммытына тахаллар. Сугаркиев дьэ көрүҥүн курдук туохтана көрө олох уверенно бастакы ол командир киниэхэ Талбаннаах Кэскилээнэ күүскэ атаакы биэрэр ханаалаахтар. Дьахтар көнө тахаллар, көнө тахсыыга билиҥҥитэ туох туларыйбат, туох туларыйбат. Аттар хомуллан эрэллэр. Аттар хомуллан эрэллэр. Талбана тагылыы, Талбана тагылыы, талбан Талбан, Талбан билиҥҥитэ, Талбан билиҥҥитэ бастакы Ударник иккис, Нумизматик үһүс, бэйэтин көрүҥүттэн Төлөн уонна Кэскилээн иккис Кэскилээн иккис Төлөн! Нумизматик Сугарти! Талбан! Талбаны күүтэнэр Маска Закей Егор Ганесикан. Дьэ, Талбан Сугарти Нумизматик Декорациялар суураллар, дьахтара Косочиннай, Сугарти Хаттара курдук Жолтоманжа Талбан, Талбан Тыалбылырыга, Сугарти атаакалыыр, Сугарти күүскэ атаакалыыр, Консолтаннан саба үүнэн киирэр, билингэ Хаттара топка Сугарти тахсыбыт бастакы Бастакы Сугарти Талбан иккиске, Кэскилээх Нумизматик. Талбан. Стерненко нумизматик. Каскеляна.